سلام دوستای گلم، چطورید؟ امیدوارم حال دلتون مثل همیشه چی باشه؟ خودتون میدونید عالی باشه. من ابوالفضلم دارم واقعا و دریا تو جاهش هست، یکم ناراحته، دعوا کردیم. بخندید تا قلبی سالم داشته باشید و فشار خونی متعادل. I'm just kidding. I don't fight with my teddy bears. آره، امروز میخوایم چیکار کنیم؟ قبل که اینو بگیم، بچه ها welcome to my channel, welcome to Josh Fun. اگه شما جدیدی به چنل لطفاً یادتون نره یه لایک واسه من بزن و سابسکرایب کنید پایین، ممنون میشم. امروز میخوایم چی کار کنیم؟ ببخشید امروز نمیخوایم ریاکشن بگیریم، میخوایم ببینیم جاد یعنی من پرسونالیتی شخصیتش چی هست. Okay, so من دیدم تو کامنت خیلی از شماها گفتید go take the 16 personality test، همون امتحان شخصیت. okay? و من تا حالا نگرفتم، ولی میخوام با هم ببینیم شخصیتم درست گفتم؟ درست گفتم. ابوالفضل میدونه دیگه. Yeah, so we're gonna see what my personality is like. So let's go. Let's see. Okay. خب ما تو وبسایت 16 personalities free personality test اومدیم. Okay. Question number 1. سوال اول. You regularly make new friends. خب الان تو کرونا I just have Abulfazl and Daria and I have that shark up there as well, but he pisses me off. I regularly make new friends. بگیم که نه all the way agree. بگیم to the second. You spend a lot of your free time exploring various random topics that pique your interest. Let's say agree, but not strongly. Seeing other people cry can easily make you feel like you want to cry too. من قبول نمی کنم، هم disagree خیلی سنگین نمی کنم، پس بگیم disagree number 1. You often make a backup plan for a backup plan. بگیم که خب من backup plan درست میکنم، ولی backup plan for a backup plan نه زیاد. اگر یه چیز خیلی بزرگه چرا؟ You usually stay calm even under a lot of pressure. بگیم که agree بعضی جاها حتما calm نیستم اگه خیلی استرس و pressure دارم. At social events you rarely try to introduce yourself to new people and mostly talk to the ones you already know. نه من دوست دارم با همه صحبت کنم، چون ببین من تو ایران هم تو لبنان اگر من با همون کسی که میشناسم باشن صحبت میکنم دیگه فارسی انقدر یاد نمیگرفتم. پس disagree بگیم تا دوم، درجه دوم. You prefer to completely finish one project before starting another. من وسط، نه همیشه، نمیتونم بگم آره نمیتونم بگم نه، چون بعضی وقتا پروژکت یعنی چی؟ پروژکت اگر من یه فیلم دارم میبینم، حتی اگر دوست داشتم خاموشش میکنم، شاید بعداً دوباره اون فیلم رو نمیخوام ببینم، شاید یه چیزی دیگه یا یه بازی یا نمیدونم یه بعضی وقتا واسه درس، بعضی وقتا باید استراحت بگیری، ولی بعضی وقتا باید نمیدونم بگیم وسط. You're very sentimental. Sentimental تو فارسی نمیدونم چیه، بگیم که yeah in the middle. Sentimental. من این نکلس بیشتر از 10 سال دارم،
You like to organize tools like You like to use organizing tools like schedules and lists. چرا بعضی وقتا آره. بگیم agree ولی low agree. Even a small mistake can cause you to doubt your overall abilities and knowledge. I disagree. ولی سنگین نه. You feel comfortable just walking up to someone you find interesting and striking up a conversation. یعنی اگر تو حس راحت، تو با راحت میتونی بری پیش کسی که تو فکر میکنی که خیلی جذابه، جالبه و باهاشون صحبت کنی. یعنی چاره من با همه میتونم صحبت کنم، حتی اگر زبانشو بلد نیستم. بگیم خیلی agree نه. You're not too interested in discussing various interpretations and analysis of creative work. خب من خیلی فنی نیستم. اگه یه فیلم چرا دوست دارم صحبت کنم، یا یه انیمه، یه سریال، یا یه کتاب چرا دوست دارم. بگیم که agree but not strongly. You're more inclined to follow your head than your heart. Agree سنگین. You usually prefer just doing what you feel like at any given moment instead of planning a particular daily routine. نمیدونم. تو این چند ماه چون کرونا یکم سخته. من دیلی روتین رو ندارم، چون من نه باید تو انگلستان باشم، من باید تو یک کشور باشم، ولی اونجا نه. چرا یه روتین دوست دارم. پس بگیم بعضی وقتا من کارهای میکنم همون یهویی اگه تو ذهنم میاد، ولی من خیلی اینطوری نیستم. بگیم که good impression. این یه چیزی بده تو شخصیتم. من خیلی فکر میکنم آدم دیگران راجع به من چی فکر میکنن. من این خیلی خوب نیست، من اینطوری دوست ندارم، ولی you rarely worry, so I have to disagree, kind of. You enjoy participating in group activities. I agree. You like books and movies that make you come up with your own interpretation of the ending. این یعنی چجوری میخوام توضیح بدم. همون فیلم ها، کتاب ها دوست داری که آخرشو خودت باید آخرشو بفهمی که هر طوری تو دوست داری. نمیدونم اگه درست گفتم یا نه. But yeah, it's good for the فارسی نمیدونم چیه. Imagination نمیدونم چیه تو فارسی. Your happiness comes more from helping others accomplish things than your own accomplishments. Not really. خب این خیلی سوالش خوب نیست، چون من خوشحالم وقتی من یه چیزی انجام میدم و it's successful و من دوست دارم کمک کنم به دوستام که successful باشن. پس بگم disagree. Can? Okay. You're interested in so many things that you find it difficult to choose what to try next. Agree. چرا I agree. یعنی تو خیلی چیزهای دوست داری و خیلی جالبه واسه تو اصلا نمیدونی کار بعدی باید چی کار کنی، چون خیلی کارهایی که دوست داری انجام بدی هستن. You're prone to worrying about things. You're prone to worrying that things will take a turn for the worse. Yeah. I agree. No, let's say I strongly agree. من خیلی فکر میکنم که situation بدتر میشه. نمیدونم چرا اینطوریم. خیلی ها فکر میکنن که من آدم نگاتیو هستم بعضی وقتا، ولی اصلا نیستم. ولی من ریالیست هستم، ایدئالیستیک نیستم.
You avoid leadership roles in group settings. من متوسطم. واسه من فرق نمیکنه. اگر من تو گروپ کسی نمیدونه چه جوری باید لیدر باشه، چرا من دوست دارم لیدر باشم. ولی اگر همه خوبن، نه، من دوست دارم تو هم لول باهاشون کار کنم. You're definitely not an artistic type of person. artistic یعنی فن با دست، چون با دست قوا دارم، اصلا artistic نیستم. ولی اگر من نمیدونم، artistic خیلی معنی داره. Let's say I disagree. You think the world would be a better place if people relied more on rationality and less on their feelings. I agree. You prefer to do your chores before allowing yourself to relax. چرا؟ chores تو فارسی نمیدونم چیه، ولی تو این سوال خیلی مهمه به نظر من. تو دوست داری همون کار باید بکنی انجام بدی قبل که استراحت کنی. من agree، قبول دارم. You enjoy watching people argue. Disagree. من دوست ندارم ببینم کسی داره دعوا میشه، اصلا خوشم نمیاد. بعضی وقتا بعضی کسی ها دوست دارن همون دراما، اصلا این دراما دوست ندارم. You tend to avoid drawing attention to yourself. خب من نمیتونم بگم چون من یه پیج یوتیوب دارم. خب من بعضی وقتا attention دوست دارم و بعضی وقتا attention دوست ندارم. خب نمیدونم، نمیتونی بگی کلن این چیزی دوست داری این چیزی دوست داری، نمیتونی بگی، چون خیلی سیچویشن ها مختلف هستن. بعضی وقتا دوست ندارم که چیز باشم، ولی باید بگم I disagree، چون من یه یوتیوب دارم، من دوست دارم شماها ببینید. Your mood can change very quickly. اگر یهویی واسه هیچی، نه اصلا. You lose patience with people who are not as efficient as you. بعضی وقتا آره. You often end up doing things at the last possible moment. بعضی کارها چرا؟ یعنی این سوال میشه تو آخر لحظه همون کار باید میکنی آخر لحظه. بعضی وقتا چرا؟ Okay. You have always been fascinated by the question of what, if anything, happens after death. چرا؟ یعنی بعد از مرگ چی میشه؟ خیلی این سوال خیلی جالبه واسه من، خیلی. Okay. You usually prefer to be around others than on your own. بعضی وقتا من دوست دارم تنها باشم، من اصلا دوست ندارم که با من کسی باشه. من متوسطم. You become bored or lose interest when the discussion gets highly theoretical. نه دیگه، چون من فلسفی رو دوست دارم. میتونی از آقای عرفان بپرسی، همیشه ما فلسفی صحبت میکردیم. بگیم که disagree وسط. You find it easy to empathize with a person whose experience are very different to yours. چرا؟ Empathize تو فارسی این خیلی سخته اگه میخوام توضیح بدم. You usually postpone finalizing decisions for as long as possible. خب من بگیم که 1 سال پیش من یه آدم کلن دیگه بودم، الان آدم جدید هستم، چون اکسپریانس جدید گرفتیم. همه ما تو این سال تقریبا شخصیت ما شاید عوض کرده و آره بعضی وقتا چرا postpone میکنم همون decisions as long as possible. You rarely not second guess the choices that you have made. یعنی second guess یعنی تو همون تصمیم گرفتی، اصلا تو همون تصمیم گرفتی دوباره فکر میکنی که
که درست بود یا غلط بود یا اشتباه بود. من همیشه فکر میکنم اگه درسته یا همیشه. پس disagree. After a long and exhausting week, a lively social event is what you need. نه. اگر من یه هفته داشتم خیلی خسته کننده است، میخوام بخوابم. یه غذای خوب، یه شاید بشینم پایین، یه پلیستیشن بازی کنم، یه فیلم ببینم، یه انیمه ببینم و استراحت کنم. اگر من انرژی دارم همونجا lively social event میخوام باشم. disagree. بگیم disagree. سنگین. Let's see. You enjoy going to art museums. اگر تنها نه. اگر با کسی چرا دوست دارم. پس بگیم disagree وسط. You often have a hard time trying to understand other people's feelings. بعضی وقتا چرا؟ چون آدم creatures عجیبی هستن. حتی خودم. You like to have a to-do list for each day. نه من دوست ندارم. You rarely feel insecure. Insecure تو فارسی نمیدونم چی میشه، ولی بعضی وقتا چرا من insecure هستم. بگیم disagree. You avoid making phone calls. I disagree. بس سنگین بگیم. You often spend a lot of time trying to understand views that are different from your own. آره agree وسط. In your social circle, you are often the one who contacts your friends and initiates activities. یعنی تو همون دایره اجتماعی شماست، همون سوشال سرکل شما. تو همیشه به دوستات میگی بریم این کارو کنیم یا این کار کنیم. نه بعضی وقتا من، بعضی وقتا دوستم وسطم. If your plans are interrupted, your top priority is to get back on track as soon as possible. خیلی سخته. یعنی چی؟ بله. Yeah. I agree. You are still bothered by mistakes that you made a long time ago. چرا؟ You rarely contemplate the reason for human existence or the meaning of life. Disagree. من همیشه راجع به چه معنی زندگی هست همیشه فکر میکنم. همیشه با داداشم صحبت میکنم. همیشه. Your emotions control you more than you control them. Disagree. You take great care not to make people look bad even when it's completely their fault. آره دیگه. حس خوبی نمیدی دیگه. اگر من یه اشتباه کردم و کسی به هم نگاه میکنه میگه همه نگاه کن جاد اشتباه کرده، حس خوبی نمیده. اگر تو کارم کلا یه چیزی دیگه است. چون ببین مثلا اگر من یه پزشک بودم چرا باید این کار بکنی که خودت خجالت بکشی، یاد بگیری، بهتر باشی. ولی اگر تو زندگی اینجوری نه. ولی اگر کسی با من غلط کرده نه دیگه من ولش میکنم. نمیخوام اون حس بد بده میگیره دیگه، واسه من مهم نیست. Your personal work style is closer to spontaneous. بله قبول دارم. خیلی بده. من میدونم. When someone thinks highly of you, you wonder how long it will take for them to feel disappointed on you. چرا؟ بعضی وقتا قبول دارم. You would love a job that requires you to work alone most of the time. نه وسط disagree. من دوست دارم با کسی با من کار کنه. You believe that pondering abstract philosophical questions is a waste of time. نه من disagree. یعنی چون من خیلی فلسفی و دوست دارم. You feel more drawn to places with busy, bustling atmosphere than quiet, intimate places. خیلی
جنرال این سوال دیگه، اگر من مثلا با دوست دخترم بعضی وقتا ما میخوایم تنها باشیم، بعضی وقتا میخوایم جمع باشیم. نمیدونم. بگیم که وسطم. You know at first glance how someone is feeling. Agree. You often feel overwhelmed. تو این روزا چرا you complete things methodically without skipping over any steps. نه hamiشه ولی آره من اینطوری دوست دارم باشم که همیشه با درجه فکر کنم. I'm very intrigued by things labeled as controversial. واسه من اصلا مهم نیست. Disagree. You would pass along a good opportunity if you thought someone else needed it more. نمیدونم. خب نمیدونم. It depends. ولی من باید بگم disagree. نه. You struggle with deadlines. Disagree وسط بعضی وقتا چرا. You feel confident that things will work out for you. I agree, but not always. I'm a male. See results. Just wait a moment. حالا. So I am extroverted. I'm intuitive. I do more about thinking than feeling, tactics, judging rather than prospecting, identity, turbulent and assertive. Introduction. Okay, let's see. نه چه کار کردم؟ اشتباه کردم. One sec guys, ببخشید. خب بیا ببینیم چی میشه. Mind. راجع به ذهنم. I am mostly extroverted. بیا ببینیم چی میشه. When considering people who are introverts and extroverts, it's natural to go straight to the more social aspects of the... Okay. Introvert. Man, extrovert هستم. Okay. 89% of extroverts say they're comfortably verbally expressing gratitude when they feel it. قبول دارم. اگر من کسی برای من یک کاری کرده من خجالت نمیکشم بگم دست شما درم کنه. ممنونم. Extroverts are interested in engaging with their environment. چرا؟ And they feed off the responses of people and the events around them. چرا؟ خوبه. They enjoy pushing limits and seeing what the world can do. This also depends on other factors and life's natural limitations. They lean toward taking the initiative and relying on the world around them for validation. Okay, yeah, maybe. معنیشه که من دوست دارم همون کار میخوام بکنم انجام بدم ولی validation یعنی من میفهمم اگه درسته یه غلطه از آدم های دیگه نه از خودم. An idle extrovert is an extrovert looking for something to do. While all this noble and often admired in society, it can be unbridled. Extroverts may put too much value in their engagement with those around them. یعنی من خیلی انرژی میدم واسه
رفتارم و صحبت کردم با آدم‌های دیگه. Being with others can be so important to these personalities that they often find it difficult if they're stuck alone. Boredom comes too easily. نه من قبول نمی کنم. This can lead them to do things simply for excitement rather than thinking more subtle but important considerations. Okay, ambition. However, extroverts are forced to be reckoned with. People with this personality tend to advance projects more quickly, important to them quickly, when professional or personal. Good, yeah. They often choose a lead when given a chance. واقعا کردم. Can be dynamic in that role. Their outgoing energy can be vital to a social gathering and their liveliness can be contagious. اوف نمیدونم خوبه یا بده. حالا این mindم energy بیا ببینیم intuitive بیا ببینیم چی هست. a laptop فنشو. Okay, let's see. Okay. People with prefer to exercise their imaginations as they seek new ideas and possibilities. They live their day-to-day lives just like any other personality type. But while that's happening, their minds tend to point inward while at the same time gently focusing somewhere beyond the horizon. Their lives are ones of questioning, wondering, and connecting the dots in the bigger picture. And they love the theoretical. Yeah, okay. They often ask what if. Sad. Intuitive people aren't always most practical. Preferring instead to give things deeper meaning. چرا؟ من بعضی وقتا اگر میبینم کسی رفتارشو با من یه طوریه من خیلی فکر میکنم یعنی منش چیه؟ بعضی وقتا خوب نیست. They may be a long wait as lead too quickly to more complex matters. Maybe, yeah. That said, when okay. نمیتونم خوبه یا بده. خب این mind. Let's see the nature. You are mostly thinking. sad. Oops. چیکار کردم؟ Nature thinking. Thinking. When presented with a decision, وقتی یه تصمیم هست, people with thinking trait typically lean on objective information. Knowledge is their indispensable tool. Once these personality types gather the facts, they test their alternative against logic and reason to see which decision is more realistic. Okay. قبول دارم. Relying on others. Place on relationships. They can dismiss emotional responses. چرا منم میتونم. Either their own or those of others. It's often because they are discomfort with emotions. یعنی من با emotion راحت نیستم. چرا بعضی وقتا قبول دارم. Sometimes emotions just puzzle them. آره. That doesn't mean that they don't have hearts of stone. ولی شماها بگویید خب من باید نگاه کنم اگر رفتارم اینجوریه ENT-J okay copy let me see on Google معنیش چیه ببینم
من باید ببینم من با کی خوبم کی بدم. باید بخونم. من حالا این خیلی جالبه. I think it's kind of a cool test. Alright. بچه‌ها من ببخشید من زیاد نمیتونستم توضیح بدم ولی واقعا یکم سخته. هم خیلی جالبه. خودم میخوام بفهمم من چطوریم. ولی آره حتما بگید تو کامنت یعنی ENTJ -T منش چیه؟ من با کی خوبم؟ با کی بدم؟ حالا خودم میخوام نگاه کنم الان ولی حتما تو کامنت سکشن و شما بگید شما چی هستید؟ خوبه. I like this video. این ویدیو بد نبود. یکم طولانی بود ببخشید ولی اگه دوست داشتید لطفا یه لایک واسه من بزن. I'm the commander. Commander. That's cool. I sound like Arnold Schwarzenegger. ولی بایسپسم خیلی کوچیک. امیدوارم که این ویدیو دوست داشتید. عاشقتونم با لهجه. تا ویدیو بعدی خداحافظ بچه‌ها.